أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aijja óilde 21 tarík Romzanor 2024. Allaye tamam Romzanor fozilottu añára onora beggúnore Allah subhanahu wa taala mahrum no gorouk, beci lamba thaimor hotábattara hoó no zar. Toi yiántu kissú koumor hálotor uore, koume beca beci ferecani gorér de, inor zoriya kissú hotá hoibolla onorar muntu aiccí. Hás gorí ore yiántu din in óilde beci kimoti din. Din aiccé de, aiyér de, aibó de in, yiántu aiccé 10 din, in óilde beci kimoti din. Er bútore uggúa endilla rait asé, ze raittúa Lailatul Kodor buli hoó, Cóbe Barator rait hoó diri añárar Rohingya zubanot. Híbar mazé Allah subhanahu wa taalaye beca beci duare kobul goré. Toi onora becók alem ulama ókkolottu fúinno. Toi ziyán ekkán hádisa Bangladecor zominor uore óiye, añárar janab muhtaram janab Amir sáb ibare giriftari, yar baade añárar Molana Cékul Hadis, yar baade aró bibinno dóronor báiyain ókkol ziín giriftar óiye. Toi báiyain, yiánor mazé añára onora beca beci manúic ókkol ferecani goróro, ferecanit fori giyói. Toi ferecani aibó, óibo, aijja ham ín goillé hámaha ferecani, musibot bout dilla óibo, hínor mazé sobur, bordac gorí faraiyó foribó, gorá foribó. Fura tonzim, zibá fura Rohingya koumor tonzim, zibá ARSA likin hoór. Onora zeén onorar hók héndilla añárar janab Amir sáb, añárar Molana Mustak sáb, Cékul Hadis, tarár ó de héndilla hók. Toi aijja hítara nái buli hono tonzim ibá no solibó, eén no. Hítara táileyó tonzim ibá solibó, hítara táile ekká bec solibó. Ar hítara no táile óile ekkána gorí duk hoctó óibo, zodi ham yián soli zaibó, ham yián bon no óibo. Zeén niki añárar Amir sábe yar age hodún hotá hoiyé, ekzon zodi ARSAr manúic baki táke de óile, uggúa Rohingya baki táke de óile, híbaye foijjonto ham yián gorí zaibó. Toi yar age héndilla bibinno dóronor murubbi ókkol, ódode héndilla agat ókkol óiye, onora añára beggúne zani, beci ar hom nam dóri hono hoó no forer. Ódode héndilla ferecani ókkol maincé goijjé. Ódode ham ki tíya táikke né? Tíya no táke, ódode ham soli giyói. Añárar janab Amir sábe híbar dóilla tekka tekka manúic ókkol ódode banai banaiyóre raikké, alhamdulillah. Íba táile ham yián keéngorí solibó de, keéngorí solaibó de. Toi híyanor mazé ferecani no óiyoré báiyain, añí onora zedún Rohingya zati ókkol, koum ókkol, báiyain ókkol asó, ar zedún añár zuban ibá buzó de, añárar Bangladecor báiyain ókkol. Hár ekzone añára ijtimai aijja óilde cúkkurbar, eggúa boro din. Cúkkurbare jumar ottór mazé añára becbák manúic tojammu ói juma foribólla. Thaim íbar mazé añára beggún tojammu óiyore eggúa dua goillé Allah subhanahu wa taalaye añárar janab Amir sábore Allaye musibotottú uddár goríbolla ar Bangladecor sorkarore rahámot goríbolla, hedayet goríbolla, tará híbare sókto no goríbolla, híbare baizzot, izzotor sáte híbare rehái gorí dibolla añára dua goijjúm beggúne. Báiyain, dua gorón honó guná no, dua gorón honó kraim no, honó jurum no. Toi híyanor mazé añára onora beggúne báiyain, zedún Rohingya koum ókkol así, añára beggúne dua goijjúm Allar hañsé, át tuliyóre Allattú magiyúm. Allaye sailé bicí kothin kothin mamala ókkol Allaye asan gorí fare. Bicí giya ókkol Allaye suhulot gorí di fare. Allaye sailé honó bandaye ruki no faribó, Allaye saá de óile honó bandaye agat foóñsai nofaribóu, Allaye héfazot goródde óile. Toh Allaye héfazot goríbolla de, Allaye íbaré rehái gorí dibolla, asán gorí dibolla, añára Allar hañsé, Allattú magiyúm, Allar hañsé dua goijjúm. Toh yián aññí tamam Rohingya báiyain ar zedún añárar zañár zuban ibá buzódde, añárar Bangala báiyain ókkol asó, tará yó request gorír. Ar yar baade añárar zibá Háfez Ataullah sáb, ibá honó honikiyór musolmanore zulum goríbolla, musolmanore crime goríbolla, híba honó aijja añárar koumor leader boinné de no, bolke ibá fura Rohingya koumor hók loibolla, hók faibolla, Rohingya koumor hók mahrum gorí félaiye de aijja 70-80 bosór lóti, hók iín wafes loibolla buliyóre aijja híba mehénnot gorí gorédde. Toh yíanor mazé Allah subhanahu wa taalaye híbaye beca beci mehénnot ókkol goijjé, gorér, gorí aiccé. Toh ehón zeto íba musibotot fori giyé goi, añára híballa Allaye rehái gorí dibolla, añára híballa dua goijjúm Allar hañsé. Yar baade báiyain murubbi ól, aró kissú kissú añárar Rohingya koumor bútore hodún activist namor kolonki ókkol asé dua. Tará beca beci lekaleki gorédde yó lof fazar, beca beci awaz tulédde yó lof fazar. Ar Rohingya koumor dóngco goré eggúa tonzim asé de hítarar torfóttu beca beci hotá ókkol hoór, uldha cida gorér. Rohingya koumor hók loibolla tíaiyé de híbare attack gorón mani, híbare garari gorón mani, híbare Mogolla, Moge endilla gorí zulum goijjé de, Bormar hókumote endilla gorí zulum goijjé de, hítaralla foijjonto e ziíne ehón Abu Ammarolla uldha cida lekéra, uldha cida hotábattára hoóra, Bormar sorhare endilla gorí házar házar añárar maa boinain ókkolore zulum gorí mari felaiyé de, añárare bedohól gorí félaiye Arkanottú neelai di felaiyé de, hítaralla foijjonto héndilla gorí lekaleki, endilla gorí awaz, endilla gorí kucíc mehénnot no goré. Aijja añárar zibá Rohingya koumor hók loibolla tíaiyé, híballa zendilla gorí tará kucíc gorér, ze torika loi fare, e torika loi. Tuáñra zeto kucíc goríba goró, honódin kamiyab no óiba. Allah subhanahu wa taalaye zodi kamiyab no goródde óile tuáñrare, Allaye tuáñrare sáth no dedde óile, honódin tuáñra kamiyab no óiba. Kissú duk hocto di faribá. Mogor Allaye hámica hókkore sáth de de. Allaye hámica hókkor uore táke de. Toi hítara aijja Allaré doraiyóre, Allar hókum mozin ham gorédde. Aijja hítara ze torika loi ók Bangladecór mazé aiccé, ki ham aiccé, no aiyé, becók becar hom maincé zane, fúnero, mogor héddur lamba hotá hín hoitó hoón behétor no. Toi añára hás gorí zebá enne lekaleki zano, zebá enne lekaleki goró, e báiyainore request goijjum, báiyain, onora añárar janab Abu Ammar sáfore lóti loi, íbar mazé zedún manúic añárar Cékul Hadis óite dóijje, ítarare rehái gorí dibolla añára Bangladecór sorkaror hañsé request goijjum. Yar baade añára Bangladecór zonogon ókkolore request goijjum, híyanor mazé sáth dibolla, Rohingya koumore kella íba honó dahait no, goddar no, Abu Ammar hoóde íba Rohingya koumor hók loibálla Arkanor zominor mazé mehénnot gorédde, íba uggúa koumor lidar, moidanor kaid, toi héndilla zedún koumor dec azad goijjé, hár koumor uggúa héndilla kaid, lidar íbaye azad goijjé duwa, héndilla maincé. Toi yó íba añárar koumor kaid de lidar, añárar koumor hók loibálla de, hók faibálla Arkanor zominor mazé kucíc gorér. Ze honó harone Bangladecór mazé aiccé, yá aáb aiyé, yá daháiye, honókkan aññí dur lamba gorí nohoóir, mogor híba ehón zeto musibotot asé, añára hár ekzone dua goijjúm, ar Bangladecór sórkaror hañsé rikuwes goijjúm, zen tará lekáleki goró báiyain, onorá lekó, ar gali guloc gorí honókkan faida nái. Bangladecór sórkaroré yó gail diya noforér, Bangladecór giyaré yó gail diya noforér. Nosibot tokdiror mazé ziyán asé, híyan ói zaibói goi, híyan óibo. Incáallah, biiznillah, Allar uore yekin, biccác, Allaye híyanottú híbare baizzot, izzotor sáte Allaye híbare rehái goríbo incáallah. Allaye zedún añárar Amir sáb lóti loiyóre añárar janab muhtaram Cékul Hadis Moulana Mustak sáb, yar baade aró ze bái engún fúañti asé, incáallah, biiznillah, ankoribor bútore taráre Allah subhanahu wa taalar korom edde rahám loiyóre incáallah tará baizzot, ítara rehái óibo incáallah. Allaye goríbo incáallah yían. Ar onorá beggúne dua goijjúm. Háir báiyain, bout lamba thaimor hotábattá hoó no zar. Toi baki báiyain, aijja cúkkurbar gobor din, hár báiyainne ze dur fari, hé dur báiyain kucíc goijjúm, dua goijjúm, Allar hañsé át tuliyóre foriyad goijjúm, nize óite nizor fuain suain, nizor egana guccí, hár Ruáingga koumoré añára éilla kucíc gorí, hás gorí jumar ottót beca beci manúic ókkol tajammu ó, toi iftiyari thaimoré, tajammu ó, kiyólla iftiyari thaimoré báiyain beca beci Allah subhanahu wa taalaye duaré kobul goré. Toi añára hár ekzone endilla hoóiyoré añára beggúne Allar hañsé foriyad goijjúm, Allar hañsé dua goijjúm. Allah subhanahu wa taalaye taráre zoldi tú zoldi Allah subhanahu wa taalaye taráre musibottú uddár goríbolla hár ekzone dua goijjúm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.